Видза оланныд! Эфирын «Ми тані сьылам» уджтас. И тіянкӧд Владимир Трошев да студияын миян бӧрла гудӧкасьысь Владимир Уляшев. Владимир, видза оланныд! Видза оланныд! Но ті ворсанныд, сьыланныд, да, ме тӧда, ворсанныд театрын, да, шылада-драма театрын. Вот висьталӧй, кыдзи ті босьтінныд киад гудӧк, кыдзи ті заводитінныд ворсны, сьывны гудӧк улын? Но артмӧ, мый ме чужи Кулӧмдін сиктысь, Кулӧмдін районса Керчомъя сиктын, а водзын сійӧ вӧлі ёна юргис керчомскӧй гудӧкасьысьясӧн. Но и ме томсянь, дзолясянь кывлі, кыдзи наяс ёна ворсӧны, и, соответственно, артмис, мый ар 5-6-ясын ме первойысь, меным мамӧ ньӧбис гудӧк, и вот сэсянь ме ньӧжйӧникӧн заводиті песняяс тадзи ворсны. Ворсны, да, подбирайтны гудӧк улын. Но а водзӧ сэсся школа помалӧм бӧрын нин татчӧ веськалі карӧ, поступиті училище искусств, коми сьылан ме сэтӧн велӧдчи, помалі. А мӧдӧд курссянь нин ме веськалі как раз шылада-драма театрӧ. Сэк сійӧ на вӧлі театр фольклора. Театр фольклора, да. Да. И вот ӧні кымын во нин сэтӧн уджалан? Восьтны кӧ лыддям, артмас, 98-ӧд восянь кӧ, 25 во нин таво январын лоас. 25 во. А театрын вӧлі только, наверно, кымын во ӧні юбилей? А ӧні вӧлі миян юбилей, воддза вежоннас 30 во миян театрлы лои. 30 во театр, а ті 25 во, да? На пиысь 25 во сэн уджала, да. Да, сымында. Но вай мыйкӧ ми сьылам или ворсам, да, а водзӧ пондам вольны да сёрнитны. Ворсам, сьылам. Отсыштанныд кӧ? Да, отсышта. Владимир, талун миян лоас сэтшӧм интереснӧй тор, мый ми пондам ворсны, а ті верманныд сьывны, миян сэтшӧм караоке лоас, да? И медводдза вай частушкаяс ворсам, а меным кажется, пызан дорын медся колана тор, да, ворсны. Частушка. Да, частушка, ставныс тӧдӧны, ставныс сочиняйтӧны, позьӧ и ворсны частушка. Ну и верманныд сьывны пара частушка. Артмас кӧ, видла. Сьыв, Володь! Шонді-быдӧ олӧмӧй, том олӧмӧй, том гажӧй, том олӧмӧй, том гажӧй, том пӧра коля олӧмӧй. Эх, бура, бура сьылан! Ӧні тэ, Володя. А Керчомъя туй кузя муна, туйыс полируйтӧма, видзӧда да, Володь миян рушкунас трамбуйтӧма. Ай, Вова ворс, Вова ворс, ме тэн сета папирос. Он кӧ ворс, он кӧ ворс, сета ме тэн гӧлик рос. О, ворсас эськӧ! Позьӧ рочӧн сьывны? Да, позьӧ. А мне не надо пуд гороху, мне б одну горошину. Мне не надо много девок, мне б одну хорошую. А вашка кузя пӧрйӧ кӧвтӧ, балалайкаӧн ворсӧ, балалайкаӧн ворсӧ да коми сьыланкыв сьылӧ. И бӧръя частушка. Давай! Локтӧ, кымӧр локтӧ, кымӧр локтӧ, ог тӧд, зэрас али оз. Милӧй локтӧ, милӧй локтӧ, ог тӧд, пырас али оз. А кымӧр локтіс, кымӧр локтіс, кымӧр локтіс дай зэрис, милӧй локтіс, а милӧй локтіс дай пырис. Кыдзкӧ тадз. Да. Артмыштӧ. Вот так, кымын тэ коми сьыланӧн и сьылін, да, ведь сэтӧн и ворсінныд. Да, ме сэтӧн нёль во чӧж велӧдчи, сьылім, да, вот, а вот некор эз артмылы, медым эськӧ вот кыдзкӧ ворсны аслыд да сьывны, вот, гашкӧ, ӧтнад кӧ кытӧнкӧ, кор некод нинӧм оз кыв, вот, ас костад позяс на, а медым йӧз водзын кыдзкӧ тадзи, мыйлакӧ вот ог куж ӧтлаынсӧ ворсны и сьывнысӧ, оз артмы, и всё. А ну вот, а коми сьыланад тэ ин ворслы и сьыв, или только ворсін? Или ме сэтӧн или сьылі, или ворсі. Сідзи даже ӧні театрын ме уджала, и кызын артистъяс ставныс тӧдӧны, мый Володя кӧ ворсӧ, значит, сійӧ оз сьыв, потому что сылӧн оз артмы. Да. Сідзи кӧ сьылан. Да, кыдзкӧ тай вот. Пызан сайын кӧ тадзи мыйкӧ пукыштӧмӧн, мый кыдз шуласны, выль во кадъяснад тадзи шампанскӧй бӧрад, гашкӧ, и артмӧ. А мыйкӧ нас чуньясыс быттьӧкӧ ветлӧны, а сьывныс ог вермы мыйлакӧ. Лёка, лёка артмӧ. Ну сійӧ, может, а вот кымын арӧсӧн тэ висьталан, тэныд ньӧбисны гудӧк? Сійӧ татшӧм жӧ вӧлі, тульскӧй или? Сійӧ вӧлі, сейчас ме шуа на, «Кубань» нима гудӧк. А, «Кубань». Таысь муртса дзоляджык. Да, дзоляджык, дзоляджык, да, вот. Ме сійӧн заводиті вот велӧдчынысӧ. Менам вӧлі ыджыд бать, коді ворсіс гудӧк вылын. Но сійӧ кувсис, ме вӧлі 5 арӧс, 5 арӧс да душмӧд тӧлысь сӧмын. И вот сылысь ме аддза, кыдз сійӧ вӧлі ворсӧ, и бӧрсяньыс ме заводиті вот подбирайтны, и вот сэсянь ме вот ворса неженька. А ачыс эз петкӧдлы, кыдз колӧ, да? Но эз удит просто сійӧ петкӧдлыны. Но дерт, гырысьджыкъяс, кодъяс, висьтала, там сэсся Керчимъяын унаӧн гудӧкасисны, и наяс бӧрся вот век наяскӧд ветлӧдлім. Смотръяс вӧлі, Усть-Кулом вӧлі ветлӧдлам райцентрӧ. Татчӧ душмӧдысь волім, Шондібан вылӧ, фестивальяс вылӧ. Ме помнита, эшшӧ 9 арӧсын меным подаритісны «Чайка-2» гудӧк, ачыс режиссёр московскӧй Игорь Скляр пуктіс сійӧ Шондібансӧ. И кыдзи медся том ворсысьлы, вот меным гудӧк на козьналіс. Сійӧ Скляр коді вӧлі, да? Да, Игорь Скляр, да, да. А «Играй, гармонь» вылӧ, коді Первый канал вылын, Заволокинъяс дорын тэ вӧлін или? Вӧлім жӧ, но ми сэки вӧлім театрсянь ансамбльын, ансамбль «Пармак». Та, ой, ӧні, да, неважӧн? Да, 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 вот, 4 во сайын. А важӧнсӧ ин ветлы? А водзынсӧ ме эг веськавлы сэтчӧ, да. Гашкӧ, сэки ме кытӧнкӧ бокын вӧлі или гортын вӧлі, но эз корлыны, эз артмы сідзи сэки веськавлынысӧ. Ну тогда вай, раз тэ он сьыв, а только ворсан, ме талун, дерт, понда на ӧні сьывны, а тэ ворс. Ӧні сьыланкывсӧ вай сьылам «В этой деревне огни не погашены». А вай ме тэд ворсышта, отсышта, мый сюрӧ кытӧнкӧ колокӧй, мыйкӧ кымӧд содтышта. Ну вай, вай пондам сьывны. Давай. Заводит, ме тэсянь вӧчча. В этой деревне огни не погашены, ты мне тоску не пророчь. Светлыми звёздами нежно украшена тихая зимняя ночь. Светлыми звёздами нежно украшена тихая зимняя ночь. Светятся чудные, светятся ясные, слышится шум полыньи. Были пути мои трудные, трудные, где же вы, печали мои? Были пути мои трудные, трудные, где же вы, печали мои? Скромная девушка мне улыбается, сам я улыбчивый рад. Трудное, трудное всё забывается, светлые звёзды горят. Трудное, трудное всё забывается, светлые звёзды горят. Кто мне сказал, что во тьме заметелит, глохнет покинутый луг? Кто мне сказал, что надежды потеряны, кто это выдумал, друг? Кто мне сказал, что надежды потеряны, кто это выдумал, друг? В этой деревне огни не погашены, ты мне тоску не пророчь. Светлыми звёздами нежно украшена тихая зимняя ночь. Светлыми звёздами Тихая зимняя ночь. Ой, бура сьылан вӧлі. Ой, бура ворсан. Молодец. Бедда, бедда, тэ кодь вӧлі эськӧ. Уна нылӧс и, гашкӧ, пӧръядлы. Гашкӧ, миян талун кык Володя студияын, да, тіянлы позьӧ и желание, да. Позьӧ, позьӧ, конечно. Володя, пуксьылӧй. Пуксьылӧй телевизор дорӧ, да, козьналӧй желание, медым сійӧ, дерт жӧ, наверно, Да, медым наяслӧн артмас ставыс, мый думыштасны, мый думыштасны, ставыс артмас. Володя, позьӧ кӧ меям выйым театрын «Чернышскӧй наигрыш», верма «Делянка» ворсыштны. Вай ворсыштам наигрыш. Да, да. Зэв бур важӧнсӧ, быд ведь сиктын вӧлі аслас пӧлӧс наигрыш, да? Да, ме ещӧ помнита, вот, к сожалению, ог вермы нотаяссӧ некысь аддзыны, гашкӧ, кытӧнкӧ эм сійӧ архивъясын. Чисталёв гижліс «Керчомскӧй кадриль». Но муртса помнитышта сэтӧн наигрышсӧ, а полнӧясӧ ог помнит. И сэтӧн ворсысьясыс прамӧйыс эз нин кольны, медым сійӧс тоже петкӧдлыны. Да, да. А вот театрын уджалігӧн ме как раз только на вои театрӧ, и мӧд лунас колӧ вӧлі ворсны «Дзоляник» концерт, и сэтӧн вӧлі йӧктӧны, нывъяс йӧктӧны, «Чернышскӧй кадриль» шусьӧ. И наяс петкӧдлісны, кыдзи, кытӧн нотаяс вӧліны, и ме сійӧс вот велӧді, и верма «Дзоляника» этшаника ворсыштны. А ку «Дзоляника» ворс. И бара первыяс уже. А вот она и заиграла, наша шаечка, опять. Вот она и загуляла, наша шаечка, опять. Да. Но, йӧктыштінныд. Да, коді вермис, наверно, сійӧ чеччис да пондіс ӧні йӧктыны, а Чернышын нӧшта на чипсанискаяс выйым, да, коді сэсся ӧні, наверно, казьтывлісны аслас рӧдвужсӧ, кыдз важӧнсӧ сэсся ворсісны вечёркаяс, рытпукъяс вылын. Кыдзи пукалісны, да, гажӧдчисны. А вот сійӧ тэ, мый, тэ дырся вӧлі сійӧ, кор вот пукалӧны, ворсӧны гудӧк улын, вот, а вот, Керчомъя сиктад? Не то что вӧлі, ме на ачым, артмӧ, но, юбилейясыд, миян сэтӧн ёна ворсісны гудӧкъясӧн, свадьбаяс вылын, сэсся армияад кор колльӧдісны, рекрутъяс дырйи тоже ёна гудӧкъясӧн ворсісны. И вот ме, наверно, коді меысь ар нёльӧн кымын ыджыдджык вӧлі, ставсӧ колльӧді армияӧ гудӧкӧн, а сійӧ рытылбыд ворсасны, войбыд, сэсся асывнас на сикт кузяс мунӧны, гудӧкасьӧны, и войӧн кӧ матӧ, сэсся бӧрнасӧн сикт помас сыласны машинаясӧ, и сэтчӧ водзӧ вӧлі сэсся уськалӧм водзӧ вӧчӧны. Сійӧ да вӧлі, и ӧні на весиг пукалӧны кӧ пызан сайын, да кодкӧ кӧ ворсысь эм, то обязательно ворсӧны и сьылӧны сійӧ ёна. А вот ӧні тэ уджалан шылада драма театрын, вот сэтчӧ колӧ гудӧкыд, сійӧ тэныд отсалӧ уджавны, отсалӧ тэныд концертъяс дырйи, спектакльяс дырйи, кор ті петкӧдланныд? Но эм ведь спектакльяс, кытӧні, шуам, кутшӧмкӧ вот герой, коді сійӧ гудӧкӧн ворсӧ, вот сійӧ жӧ, например, «Эзысь шабді» вылын, вот Васька, да, сійӧ вот гармонист сиктас, да, вот ӧні сійӧ мӧдысь выльпӧв пуктісны спектакль, первойӧн сійӧ петіс, сійӧ как раз ме ворси сійӧ спектакляс, первойысь на менӧ корисны как раз сійӧ спектакль вылас, колӧ вӧлі гудӧкӧн ворсысь морт, и вот шуисны, вот училищеын эм татшӧм морт, коді ворсӧ гудӧкӧн, оз баянӧн, а именно гудӧкӧн, вот, и вот сійӧ спектакль миян, «Эзысь шабді», вот, как раз вот сэтӧн ме ворса гудӧкӧн. А, соответственно, и уна концертъяс миян, кытӧн и йӧктӧны гудӧк улӧ, и сьылӧны на гудӧк улӧ тшӧтш, вот. Сійӧ да, вот, тем более коми театрын сійӧ на гудӧктӧ кыдз вермас. Да. Вот кыдз гудӧктӧг, да, позьӧ и спектакльын, и позьӧ и сьывны кыдз гудӧк. Уна выйым, сійӧ отсалас вексӧ. Да, и сопровождениеяс кытӧн колӧ кутшӧмкӧ ворсны кутшӧм шылад, шуам, да, вот, тоже мед вӧлі ловъя шылад, эз кутшӧм кыськӧ запись, а вот и тэ велӧдан гудӧк вылын, сійӧс ворсан сійӧ. Вермас лоны, мый весиг сцена сайын ворсан, а мыйкӧ залӧ мунӧ гудӧк шы, да. Но ми чайтам, что тіянлы дерт жӧ кажитчас, кыдз ми ворсам да сьылам, и нӧ кытчӧкӧ мунӧй, ми реклама мысти бӧр пондам сьывны тіянкӧд да гажӧдчыны. Чолӧм, чолӧм ставлы, миян студияын Владимир Уляшев, гудӧкасьысь, ворсысь, шылада драма театрын. Вот тіян... Чолӧм, чолӧм ставлы. Нӧшта, да, коді миянӧс только на запись видзӧдны, да. Ме кӧсъя юавны, нӧшта тіян выйым сэтӧн ведь коллектив, кытӧн ті ворсанныд и сьыланныд, сійӧ кыдз бы шылада драма театрын пырӧдчӧ сійӧ сэтчӧ или мый, или сійӧ? Но, артмӧ, сійӧ театр, сэтӧн миян оз просто шусьы шылада драма, да, значит, сэтӧн должен сьывны. И вот миян эм сэтӧн ансамбль, коді ансамбльыслы тырис тоже таво 35 во. И вот, и артмӧ сэтӧн ансамбль «Парма», да, и вот сэтӧн основной ставныс миян сьылӧны. Сьылӧны, ворсӧны разнӧй коми национальнӧй инструментъяс вылын. А ӧні кутшӧмкӧ тіян спектакльяс, могут, висьтав, кытчӧ позьӧ волыны, аддзывлыны, кыдз ворсӧ Владимир Уляшев, кыдз сьылӧ шылада драма театр, и сы йылысь висьталӧ. Но артмӧ, пока миян асланым театр пока тупкаса ремонт вылын, да, но ми ветлӧдлам разнӧй площадкаяс вылын, уджалам, дерт. Вот ӧні неважӧн, кыдз уже водзын висьталӧма лоис, 30 во театрлы тырис, бура ыджыд концерт вӧлі, сэтӧн ми ворсім филармонияын. А верма водзӧ висьтавны, мый таво, тайӧ мыйкӧ сезонас миян должен петны программа «Иллялун», кытӧн вот как раз сійӧ ансамбль «Пармаыс» кутам ворсны и гудӧк улын песняяс, и инструментъяс, пӧлянъяс, сигудӧк вылын, чипсанъяс вылын. Ну, зэв интереснӧй, ме думайта, да, артмас проект. Да, мен кажитчӧ, волӧй да видзӧдлӧй шылада драма театрсӧ да, кыдзи ворсӧ гудӧк, кыдз сьылӧны сэтӧн том зонъяс, том нывъяс да эд. И ме чайта, мый сійӧ зэв колана, мый миян выйым шылада драма театр именно национальнӧй, кытӧн и сьылӧны комиӧн ведь, и выйым синхроннӧй перевод роч кыв вылӧ, да. Ну да. Ми жӧ не сӧмын сьылам, ми, артмӧ, мый петкӧдлам и спектакльяс, сійӧ жӧ миян гижысьяслысь и коми театр сійӧ, как, ме думайта, быд национальностьлӧн сійӧ как визитная карточка, ме сідз чайта. Да, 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 да. Должен сійӧ лоны. А вот кытчӧ ті медся ылӧсӧ ветлӧдлінныд? Ті жӧ вӧліны Финляндияын, да? Но водзын ми ёна ветлӧдлім, вӧлі артмылӧ даже вонас кыкысьӧдз ветлам суйӧр сайӧ, да, а вот бӧръя кадӧ ӧні татшӧм мыйкӧясӧн ми основной ветлӧдлам, артмӧ, республика кузя, Россия ветлӧдлам. А ми ёна ветлӧдлім водзынсӧ, и миян вӧлі финно-угорскӧйяс, сэтӧн Финляндия, Венгрияын вӧлім душмӧдысь, сійӧ жӧ Финляндияс зэв унаысь вӧлім, Норвегияын вӧлім, весиг ветлім Парижӧдз, Ниццаын вӧлім, выступайтім, да. А медся бурасӧ кытӧн сійӧ, суйӧр сайын кытчӧ примитісны? Суйӧр сайын сійӧ наяслы вот, мый выльтор, наяслы вот, особенно вот сійӧ фольклорнӧй материалъяс, наяс сэтӧн ёна радейтӧны сэтшӧм вещь, и, ну, сэтшӧм мыйкӧяс, ворсӧмъяссӧ, да, и ёна бура кывзӧны, бура примитӧны, гӧгӧр сійӧ. Гӧгӧр, да. А тэ ворсан дзик только гудӧкӧн, ме тӧда, тіянлы ведь выйым зэв уна сэтӧн инструментъяс, инструментъяс. Ме ворса сідзжӧ чипсанъяс вылын, пӧлянъяс вылын, сідзжӧ брунган вылын ворса, лечан вуж вылын ворса. Шумовӧй инструментъяс вылын сійӧ. Миян ансамбльын наяс ставныс ворсӧны сэтшӧм инструментъяс вылын. Лёкыника верма сигудӧк вылын, мыйкӧ частушкаяс ворсыштны тоже, да. Но вай мыйкӧ нӧшта сьылам, тӧда, зэв тіян выйым сьыланкыв, кодӧс тэ ворсан, сійӧ этот, «Ой, при лужку, при лужке», да? Но сійӧ, гашкӧ, унаӧн тӧдӧны, верма. Да, да, вай миян талун сэтшӧм караоке лоас, да, верманныд прям сьывны, запишитны видео, миянлы мӧдӧдны, петкӧдлыны, кыдз ті видзӧданныд да миянӧс да сьыланныд миянкӧд. Позяс кӧ, ме вежа гудӧксӧ, да, сійӧ вывті вылын, да, тайӧ лонжык. Мен кажитчӧ, ставыс юасьӧны, мыйла гудӧкасьлы колӧ кык гудӧк. Ме висьтала вексӧ, медым абу орлавны ӧтиксӧ, а то зэв ёна пымалӧ да. Мӧдыс запаснӧй. Запаснӧй. Сійӧ просто улынджык, а ӧтикыс тайӧ. Вот просто шуны, мыйкӧ свадьба вылын то куим гудӧк косялісны. Да. Отсышт жӧ меным. Но, а ме понда сьывны тэкӧд, а тэ ворс. Ой, при лужку, при луне, при широком поле, при знакомом табуне конь гулял на воле. При знакомом табуне конь гулял на воле. Ты гуляй, гуляй, мой конь, пока не споймаю. Как споймаю, нанузаю шёлковой узор. Ох, да, как споймаю. Вот поймал парень коня, зануздал уздою, ударил шпоры под бока, конь летел стрелою. Ударил шпоры под бока, конь летел стрелою. Ты лети, лети, мой конь, пока не споймал. Возле милого двора, конь, остановися. Ой, возле милого двора, конь, остановися. Конь остановился, вдавил копытами, да чтобы вышла красная девка с чёрными бровями. О, чтобы вышла красная девка с чёрными бровями. Но не вышла красная девка, вышла её мать. Здравствуй, здравствуй, милый зять, пожелайте в хате. Ой, здравствуй, здравствуй, милый зять, пожелайте в хату. А я в хату не пойду, пойду на светлицу, разбужу я крепким сном спящую девицу. Разбужу я крепким сном спящую девицу. А девица не спала, друга поджидала, правой ручкой обняла, крепко целовала. Ой, правой ручкой обняла, крепко целовала. А наутро всё село, ой, всё село узнало, как казачка казака крепко целовала. Ой, как казачка казака крепко целовала. Кузь сьыланкыв, что позьӧ ӧти сиктысь, наверно, мӧд сиктас мунны. Артмас, душмӧдыськӧ сьыланкыв воас. Сы вылӧ, наверно, коліс тайӧ сьыланкывйыс, медым дырджык сьывны. Аттьӧ зэв ыджыд, мый отсыштін. Выль во кежлӧ, вот мый, кутшӧм планъяс выйым, и мый вот, может, кутшӧмкӧ новогодний спектакль выйым выль вося? Но миян ӧні как раз пока мунӧны детскӧй сказкаяс. Бара жӧ шуам, мый асланым площадканым абу, и зэв сьӧкыд кытчӧкӧ мӧд площадка вылын выступайтны, потому что артмӧ, ставныслӧн жӧ асланыс петкӧдчӧмъяс выйым. Но талун миян администрацияын вӧлі кык сказка, шуам, да, и уже 6 января лоас миян «Лӧсьыд лун» концерт. И «Лӧсьыд лун», 6 января. Волӧй, видзӧдлӧй, сьылӧй, да, сэтӧн пондан гудӧкасьны. Артмӧ, да, сэтӧн гудӧк тоже кутас кывны гудӧк шы, да. Вот мен нӧшта кӧсъя, вот если кӧ тая восӧ, да, вот висьталасны, сійӧ во зэв сьӧкыд, вот тэныд мый сійӧ вайис, вот уна вӧлі таво спектакль тіянлӧн, может, главнӧй рольяс кутшӧмкӧ вӧлі, вот медся бурсӧ кутшӧмкӧ тор висьтавны тавося, мый таво вӧлі. Таво, ну, артмас, кыдз ведь миян артмӧ, кыдзи воыс помасьӧ нин, да, мый сьӧкыдлуныс вӧлі, сійӧ важӧн коли. Коли, да. Сійӧ абу весиг окота мыйкӧ выльысь юрӧ сюйны. А окота мед, мыйкӧ мед, главнӧйыс, миян уджын кӧ, да, мед артмас, мед ӧдйӧджык вӧчисны миянлы ремонт, и мед асланым площадка вӧлі петкӧдчыны йӧзлы, а то мукӧд дырйиыс артмӧ, мый зритель оз тӧд вӧчны, кытӧн ми, кытӧн выступайтам. Ну, зэв сьӧкыдтор сійӧ. Или гимназия искусств, или администрация, ми выступайтам, или сійӧ жӧ театр Савинын, или опера, балетын. Ну, вот, меным кӧ, медым эськӧ, медым мӧд во асланым сцена вылын петкӧдчӧмъяс вӧлі, мед артмис, ӧдйӧджык вӧчисны ремонт. Вот татшӧм. Да, сійӧ зэв колана, медым ремонтыс вӧлі, да. Ас помещениеыс сійӧ всё-таки аслад, да ведь? Да, а то ветлам чиганъясмӧ, зэв тара. Коми чиганъяс. Ёна, ёна сьӧкыд, да. Да, ми сійӧ и виим. И ме чайта, и сиа тіянлы сідз жӧ, медым шылада драма театрын вӧлі ас помещение, кодӧс ремонт вӧчасны, медым сійӧ сӧвмис, только бурмис, и унджык йӧз воліс тіян дорӧ, кывзіс тіян сьыланкывъяссӧ, да, кывзіс спектакльяссӧ, да. И вай ми нӧшта ӧти сьыланкыв сьылам, миян колис 5 минута. И вай сьылам тайӧ гудӧк улас, коді лӧзыс. А, лӧзыс. Улысджыкас, да. Сы вылын сьылам сьыланкыв. Ставнытӧ кӧсъям чолӧмавны Выль воӧн, медым тіян олӧмад вӧлі ставыс бур, медым воыс вӧлі кокньыда муніс, медым сійӧ вайис только став бурсӧ, и мед Коми му сӧвмис, бурмис, да радлуныс вӧлі унджык. Ме чайта да, татшӧм йӧзкӧд сійӧ оз кус, сійӧ только кутас ёнмыны. Сьылам сьыланкыв, «Потолок ледяной». Тӧдан сэтшӧм сьыланкывсӧ? Мыйсюрӧ тӧдышта, верма отсыштны, колӧкӧ, ворсан кӧ. А, давай, ме ворса тогда. Тэ ворс. А тэ сьылан мекӧд. Давай. Вежсям тэкӧд. Тэ миянкӧд тшӧтш жӧ сьылӧй. У леса на опушке жила зима в избушке. Она сутила пряжу в берёзовой кадушке. Она сучила пряжу, она ткала холсты, ковала ледяные да над реками мосты. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая. Как шагнёшь за порог, всюду иней, а из окон порог синий, синий. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая. Как шагнёшь за порог, всюду иней, а из окон порог синий, синий. Ходила на охоту, ковала серебро, садила тонкий месяц в хрустальное ведро. Деревьям шубы шила, солила санный пух, а после в лес спешила, чтоб в избушке отдохнуть. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая. Как шагнёшь за порог, всюду иней, а из окон порог синий, синий. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая. Как шагнёшь за порог, всюду иней, а из окон порог синий, синий. Став бурсӧ тіянлы, кузь нэм да бур шуд. Выль воӧн! Выль воӧн ставнытӧ!